Zoo siab kawg hnub no rov qab los tau los ntsib rau peb sawv daws cov nkauj cov muam, cov kwv cov tij sawv daws tuaj sib koom ua ke rau hauv lub Zoom ntawm no. Es ua Vajtswv tsaug, thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej cov tuaj deb tuaj ze tuaj los Vajtswv hlub kom hlub nej thiab foom koob hmoov rau nej thiab kom nej tau tej koob hmoov rau puv nkaus nej nqa mus tsev na, coj mus pab rau nej tsev neeg thiab. Ua Vajtswv tsaug rau Vajtswv txoj kev hlub uas nws tseem tswj peb txoj sia txoj zog nyob pub peb, pub nws tej huab tej cua txuas peb txoj sia txoj pa, peb thiaj li ua tau lub neej khov kho nyob li no twb yog vim muaj tus Tswv Yexus Khetos no xws li xwb. Peb ua nws tsaug. Hmo no kuv zoo siab tias kuv coj peb los kawm me ntsis txog Vajtswv txoj lus hais txog qhov uas Hmoob pheej muaj tis npe laus no yog, es kom peb paub hais tias qhov Hmoob pheej muaj tis npe laus no yog pib li cas los lawm thiab pib nyob rau qhov twg tiag tiag thiaj pheej muaj tis npe laus ntawd. Yog vim li cas peb cov Hmoob twb yog cov niag Hmoob yog niag dab ntxwg nyoog xwb cas Hmoob pheej muaj zoo li Vajtswv txoj lus thiab yog? Rau qhov qhov tseeb tiag ntawd mas peb tsis paub Vajtswv lawm xwb os. Peb raug tsim txom ntau ntau haiv neeg los ces uas peb tsis paub peb tus Vajtswv lawm, tab sis peb tus Vajtswv tseem paub peb. Ces qhov Hmoob zais yog Hmoob yeej paub Vajtswv tiam sis mas yog Hmoob tsis tau luag hais lawm na. Yog Hmoob hais tias peb tus Vajtswv yog tus no no ces Hmoob txawm raug tuag. Ces yog ntawd Hmoob ntshai lawm ces Hmoob tsis kam hais ces Hmoob tias dab dab no xwb ces kom thiaj li plaub tag yog. Ces ua ua ntau ces dab txawm cia li tau Hmoob tiag tiag thiab no na yog. Ok, es peb thov Vajtswv es kuv mus ib qho zuj zus es kuv coj peb li 20 tawm nas this ntawd na. Peb koom siab kuv thov Vajtswv. Me nyuam tus Tswv, ua koj tsaug lub sij hawm ntawm no kuv muab koj txoj lus los pub koj cov tub cov ntxhais tuaj lub Zoom ntawm no, thov koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv los nyob kuv lub siab txhua lub tuaj kom yog koj li. Yam uas tseg koj li tawm me nyuam lub qhov ncauj los koj muab hlawv kom cig los txhob pub nkag tus luag. Ua koj tsaug thov pib thov cia, thov rau Tswv Yexus koj, cia koj tus Ntsuj Plig coj txoj hau kev kom ua yam zoo thiab yam yog yam hu koj siab. Cia koj txoj koob hmoov rau, cia koj lub cim tiv thaiv tau ntawm tom qab phooj ywg ob sab. Yog li thaum pib txog thaum xaus thiab muab fij thiab cia Tswv Yexus koj lub npe thov, Amen. Hmo no tim peb no, tim nej kawg yog nruab hnub, kuv coj peb los kawm Vajtswv txoj lus me ntsis txog qhov pem peb Hmoob pheej muaj tis npe laus yog pib qhov twg los. Yog li ntawd peb mus saib nyob rau Chiv Keeb tshooj 17 nqe 6, nqe 5 thiab 6 na. Qhov no nws piav, nws thiaj piav tag tag peb, kom peb paub, peb thiaj paub tias peb Hmoob lub npe laus no na, thaum ua hluas, thaum tseem tub hluas mas piv xam tias Pov no xwb yom, ib yam yog kuv no yom. Tab sis thaum laus ces Vaj Pov lawm no yom, thaum muaj me nyuam lawm, ib tug ob tug me nyuam ces muab hu li ntawd lawm. Nyob hauv Chiv Keeb tshooj 17 nqe 5 thiab 6 nws thiaj hais tias, koj lub npe yuav tsis hu ua Anplas ntxiv lawm, tiam sis yuav hu ua Anplahas, rau qhov kuv yuav tsa koj ua ntau haiv neeg tus yawm koob. Vajtswv hais rau yawm Anplas hais tias, zaum no lauj, kuv yuav tsa koj, kuv yuav muab koj lub npe tis dua, kuv yuav muab koj lub npe tis dua ua Ham ntxiv na, ces Anplahas no lawm, rau qhov koj yuav tshwm los ua ntau haiv neeg tus yawg koob. Twb yog li no mas peb cov Hmoob thaum uas muaj thawj tug me nyuam na, ces yuav tsum mus tos yawm txiv tuaj tis npe na, tis lub npe laus rau yus. Qhov no yog qhov Hmoob khaws tau, tab sis Hmoob tsis paub ces Hmoob txawm tsis muab ua qhov uas tseem ceeb nyob rau Vajtswv txoj lus lawm xwb. Mas twb yog li no na, nqe 6, kuv yuav pub koj kom koj caj ces coob thiab dhau mus ua ntau tsav tib neeg, qee leej yuav dhau mus ua vaj ntxwv. Qhov no yog Vajtswv foom koob hmoov rau yawg Anplahas. Nej yeej paub tias Hmoob ua neeb, mas Hmoob tias yawg Nplas no yom. Yawg tias yawg Nplas no na, mus rau yawg Nplas no mas yog li cas? Yawg Nplas txawm yog Anplahas ntag los mas. Ces nej paub Hmoob ua neeb nqis hiav es hloov chaw tus neeg mob na ua tuag sau tus nees ntag lauj. Mas mus pw saud lawv tias lawv muab niag npua coj los pw rau saud hloov chaw mas muab niag npua ua niag yawg Nplas no yom. Ces thaum nim no lawv kwv niag npua no tawm ces tus txiv neeb ua ntej loo ntag. Ces npaj no ces lawv ntaus tsev pig pig poog poog ib yam li kwv tuag thiab na. Ces muab niag npua no kwv ncaj qha rau tom roob lawm. Ces coj mus txog ces niag npua no coj mus tua, coj mus tua ces hau los hau ci los ci noj tag ces muab khawb noj tsis tas ces khawb qhov av ntim muab pov hauv. ces muab niag nees txiav rau saud. Qhov kuv pom ntawm no yog thaum kuv tseem yau, kuv niam muaj mob, mob hnyav lawm ces kom ib tug dab laug Hmoob Hawj tuaj ua neeb, ces lawv ua li ntawd. Ces lawv yeej ntawg tib si rau niag npua ntawd na, muab niag npua ua yawg nplas. Yawg nplas yog leej twg? Nplas Has ntag los mas. Ces Hmoob tsis paub ces Hmoob sau txhua yam rau Anplahas ris, rau qhov Anplahas mas Vajtswv pab ne, ces txawm muab rau Anplahas ris ces txhais tau tias tus neeg zoo thiab. Kuv niam kuj zoo lawm thiab, kuj ua Vajtswv tsaug. Hmoob tsis paub xwb. Qhov ntawm no yog qhov tis npe thiab qhov lub Anplas no ces twb yog yawg nplas uas Hmoob ua neeb ntawd ntag. Tom qab no lub Has no mas yog Vajtswv los tis ua npe laus na, kom nej paub yog. Ces peb cov Hmoob muaj ntau yam kuj cuam tshuam Vajtswv txoj lus thiab, tab sis peb tsis muaj tus sau tau cia, tab sis nco tau tseg. Qhov uas tsis muaj tus sau tau cia twb yog vim peb tsiv teb tsaws chaw ntau heev. Peb tsis nyob qhov ruaj chaw, los yog peb raug tsim txom los ntawm lwm haiv neeg. Ces yus pheej khiav, yus swb ces pheej khiav pheej khiav ces yus thiaj tsis muaj ntaub muaj ntawv lawm. Twb yog kuv xav kom peb paub tej ntawm no es peb ua tej tau nws tej hauj lwm thiab. Yog peb tsis paub tej ntawm no ces peb pheej tias cas zoo li peb cov Hmoob twb muaj qhov uas daws npe laus thiab sab, tiam sis mas ua li Vajtswv txoj lus nyob qhov twg ne thiab cov daws npe laus no yog leej twg tus pib hauv paus? Nej mus nug Hmoob, cov Hmoob coj dab lawv, lawv tsis paub tus pib ua daws npe laus yog pib qhov twg tuaj, lawv tsis paub na. Lawv teb tsis tau nej, lawv tias tej pog tej yawg ua los xwb no ces lawv tsis paub na, tas li ntawd xwb na. Nej pom los? Vim peb yeej muaj cov sau tau cia tiam sis cov ntawd raug eliminate tawm tag na, raug ploj raug tuag, ces raug poob teb poob chaw, raug tsim txom xyov yog pes tsawg txhiab pes tsawg leej pes tsawg lab tus tuag lawm ces tsis tau luag hais qhov ntawd li lawm no na. Nej pom los? Ces tsuas tias lam daws npe daws npe, muaj mob daws npe, tab sis tiag tiag ib yam hauv no, Vajtswv daws Anplahas lub npe. Anplas no muaj Anplahas no ntxiv, qhov Has no yog qhov npe laus na, Anplahas no ne. Es peb cov Hmoob ces thiaj li daws npe tib yam li ntawd. Nej mus xyuas lwm haiv neeg luag tsis muaj qhov daws npe li peb cov Hmoob na. Raws li kuv los research tau 20 los 30 xyoo no, cov daws npe laus ces tsuas yog Hmoob xwb na. Hmoob thiaj daws npe laus, ces Hmoob thiaj nyob raws Vajtswv txoj lus, thiab Hmoob thiaj muaj qhov haus dej iab dej daw, es tsis yuav hauv nab xam los khob rauj li tus rooj. Tsis hnov, tsis yuav tus judge los khob rooj na, txiav txim na. Hmoob mas yog Hmoob hais raws ua raws Vajtswv txoj lus hauv ntag, tsis hloov li na, haus dej iab dej daw. Piv xam tias yog koj tus poj niam no mus tham hluas nraug lawm es koj tsis zoo siab es koj hais es nws tsis lees thiab mas sib lav txog tias yog ces haus dej, ces thaum no ces nws yuav tsum haus dej. Haus dej ces tsawm phem heev li os. Ces yog lawv teem caij teem ncuag rau tuag. Ces twb yog li no, mas Hmoob tus cai txheej txheem mas Hmoob tsis muaj ntaub muaj ntawv ces Hmoob thiaj pauv tias Hmoob cev Hmoob cai ces dev npua cai, tab tsis yog na, hauv Vajtswv txoj lus yeej muaj. Qhov uas haus dej dab, haus dej iab dej daw ces nyob hauv na. Es Vajtswv tsaug Vajtswv txoj lus hnub hmo no, es kuv muab los txhawb nej li no xwb. Nej leej twg yog tsis nkag siab ces nej ho nug kuv es kuv qhia nej. Yog nej nkag siab lawm no ces peb tso qhov no tseg peb mus rau lwm kauj ruam na.